Uti rero uryo muhungu aragukunda yo peti ya kiriya. Oya, Urabona ko yogukunda je pore ugaruka kumara we niyo gukunda. Akunze jewe kandi arafise ku mutima. Afise ku mutima nkande. Wowe ntagukunda, wowe ntagukunda. Yagukunda Nuravyishemo kandi na wewe gato nawe ungana ukongera ikameze no kuri kumera wowe ntagukunda, ndabikubwiye. Yemera jera nkunda. Waracuriya ntagukunda. Arankunda cane. Nukuri ndabikubwije ko nabwo mukwe no mu mutwe ugafise mu mutwe jewe jenyene. Kubera iki? Nawe ungana ubona yagukunda. None Get out of here, man. Ubwacu mba nduwe. Ni ngombwa rero akunde barebare. Akunda je ko nyine abona afise igihagararo nawe wayo gukunda. Turiya mani si uko. Wanjewe ndaba ucurawe nawe. Funke! Mani aho wowe ubaye ukonye kubera urya amafaranga yo gusambanya gusa. Picha ndayarya kuko None bayambaye ushaka ntegerezwa gushikana hehe? kuyarya kandi nanga gwanje. Ushika hehe? Nzobishikana iyo shaka hose. Shani zera yuko utazoshikana ivyoye. Nzobishikana urumva nawe muri Amerika. Yesu! Wapi kweli? Ega ntanga gwanje sinanga gwawe kandi nshika gutuma yarakinkundi. Mani bandanya. Ndakubandanya kuko ewana wari dukwiranye na Muga nizere gato. ko naje nzo. Get out of here, man. Yo wewe vraiment nta rwazo gukunda kura no mu mutwe. Mani habwo wari wadakunda wewe wizeye. Wapi yo mana jewe jafise ku mutima nawe. Funke! Wana gukunda kuri mugufi nkazosubira kukubona muri kumwe nzokuvutura ewana hamwe ndagushaka ku murongo. Yesu! Ashi, jewe kuko wenda kuruta cyane. Aha kiziruka nkunda. Nzogukubita wowe wimenye uko nkazosubira kubabona muri kumwe nzoguhindera ikwiye. Ebana wiyumveje ko nkunda wewe atagukunda. Ndabikubwije ukuri. Funke! Jewe wazosubira kumukubonana kandi urabizi we ko atagukunda wowe reka kumushyira mu mutwe. Mani mbere reka nigiye je ndazika nkunda. Genda.